MCP ndiyo ipo kwambiri. Komanso ndikuuzeni ena mukaza kutamanga apa kuti ife tili ku UTM tikavota MCP chifukwa cha Chilima. Inuyo taonani Chakwera ndi shasha. Chakwera wakhala ndansa oya anango kwaomba thako kukwera uko kwenda pang'ono Sidik Mia kumaliza ng'ombe zonse ataona anango nte kukwetsera uko. Lero ali mukunena kuti ali ndi Chilima. Inu mundu wozera 2 meters amene uja ngati inuyo mukutsatira UTM omapusitsidwa adzangotata okonzereni ulendo kunja umwewo kuntumizira dameki mudzamva kuti BP yachola wakhala pasi. Inu palibe mgwirizano amene uja ndi wakuti ndi wolotse nkakutafune. Musachite masewera amenewo. Komanso MCP akumuona Chilima uja zimene achita profesa wosapatsole munkulimbira mpando yowacha kudzira uitika ngowina kufunika tinchole adzambo kuonetsa ziti ndemusamalire zikoma kwambiri.